СССР халӑх артистне Максим Михайлова халалланӑ Пӗтӗм тӗнчери 29-мӗш опера фестивалӗ хыҫа юлчӗ. Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи чи вӑйлӑ сасӑллӑ юрӑҫӑсем куракансене эрне ытла тыткӑнларӗҫ. Кӑҫалхи фестиваль ютран пысӑк йышпа килнӗ артистсем хутшӑннипе палӑрчӗ. Вӗсем фестиваль вӑхӑтӗнче Шупашкарта ҫеҫ мар, Чӑваш Енри ытти хуласемпе районсене те ҫитсе килчӗҫ. Ҫулсерен иртекен классика произведенийӗсен уявне халӑх яланхилле йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Гала-концерт ытти ҫулти пекех аншлагпа иртрӗ. Унта хальхинче те хамӑрӑн солистсемпе пӗрле тӗрлӗ регионтан, ҫавӑн пекех ют ҫӗршывсенчен килнӗ юрӑҫӑсем хутшӑнчӗҫ. Германипе Болгарирен, Китайпа Италирен тата ытти тӑрӑхран килсе ҫитнӗ хӑнасем куракансене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Кӑҫалхи фестиваль ҫӗнӗ ятсем те уҫрӗ. Шупашкара пуҫласа Кӑнтӑр Африкӑри паллӑ Гогулети коллектив килсе курчӗ. Классика произведенийӗсемпе пӗрле тӗрлӗ халӑх юррисене те шӑрантарчӗҫ ӑстасем. Пӗр сисӗнмесӗр иртрӗ музыка уявӗ, анчах вӑл чылай вӑхӑт аса илӳсенче упранӗ. Классика музыкине юратакансемпе солистсем вара ҫитес ҫул 30-мӗш фестивальте тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ.